Nyan geukheun musafir di Aceh nyan 3 uroe, mamandum masjid nyan disediakan makanan. Hai kiban jak peugah nyan meupéng pitan. Meunyoe péng berarti Indonesia hana mampu untuk dijaga keamanan dan ketertiban termasuk menyangkut kemakmuran. Di sinan harus diperdebatkan. Nyan peukheun meunyoe ureuëng Aceh ka lagée nyan. Nyan harta wakaf meuseujid hana iteumé cok lé Pak I. Dipeurintah aju lé teungku-teungku dayah yue alheueh harta. Ka berhadapan ngon teungku dayah, TNI cukôp yoi. Pakon yue TNI keu teungku di dayah, keu teungku-teungku alim ulama geutanyoe. Kareuna awaknyan hana jideungoe azan, memang syaitan awaknyan. Nyoe ka tapeugah kawan juga. Pakon meunyoe, pakon hana yoi, karena hana ibeudôh awaknyan. Nyoe ibeudôh awaknyan uroe nyoe. Beureutoh. Payah cok silau. Maka lôn harapan lôn bak teungku-teungku dayah beutôi-beutôi teungku warisatul anbiya, waréh nabi nyang peujak fisabilillah jihad dan syahid teungku. Karena motor penggerak kekuatan terakhir bangsa Aceh nyan na bak alim ulama. Bék nyang pajoh gaji bak sipa-i. Hana urusan ngon awaknyan. Nah, nyoe salah saboh bentuk kebangkitan bangsa Aceh, mulai dari peue kheun dalam bahasa ureuëng India nyoe. Nyan kategori swadesi dan satyagraha itu. Nyan ka lheueh dipeulaku lé di tokoh India Mahatma Gandhi ngon Nehru. Uroe nyoe soe tokoh Aceh nyang bisa memanage, memanage nyan jiatur lah. Nyang atur watée nyan mamandum. Harôh ureuëng-ureuëng carông bék lagée lôn. Ilôn lôn peugah saja, hana carông lôn. Jadi, meunyoe nyan kana program watée nyan, nyan PKH, BLT hana watée nyoe nyan. Ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng geumadé. Bék ya peugah ureuëng Aceh lagée ureuëng geumadé. Ya raheueng BLT. Lheueh saja keujadian tsunami, ureuëng Aceh nyang rumoh ipeuplueng, ipeupot lé angén seubak-seubok, peue kheun angén puténg beuliung, peue angén boh asée. Ka geujak peugah bak camat, camat pane péng ya peugah ureuëng nyan. Kan lagée nyan cara udeb ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyan ureuëng bi keu gob, kon ureuëng meuraheueng bak gob. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh ka gasien? Karena sistem Indonesia nyan jeuet diteugon bak peugawée jih, karena peugawée nyan hana ilawan. Hana program awak geutanyoe, ipeugah program watée pemilu saja, watée minyak duek bak bupati, duek gubernur. Lheueh nyan gadôh. Karena pakon? Sabab kekuasaan, hierarki kekuasaan, puncak kekuasaan jih na, episentrum kekuasaan jih na di Jakarta. Mamandum program sifat awak bupati ngon gubernur nyan jiceue Jakarta. Tapi hai peugah awak nyang ka malée. Maka janji-janji politik awaknyan, janji-janji kampanye awaknyan, janji-janji visi dan misi awaknyan nyan itiek lé sipa-i lam broh tong deh, udeh u Kuala apa, u Kuala Pulau Seribu deh, atau laôt Jakarta deh. Nampak? Alah na ikheun li, ikheun. Mamandum jiceue Teungku. Jameun watée Irwandi ék ngon Nadar, karena masa transisi dari perubahan perang menjadi sistem transisi. Mamandum program Gubernur Irwandi nyan diluluskan lé sipa-i di Kementerian Dalam Negeri. Begitu ék Doktor Zaini ngon Mualem pada saat nyan, perubahan dari 2012 ke 2017, mamandum jiceue. Karena dimeadu domba lé sipa-i nyan. Karena tulen nyoe kan beukah Menteri Luar Negeri dan panglima nyang jih dari GAM. Seakan-akan awak GAM hanjeuet imato di Aceh nyan. Akhé jih diceue. Tetapi meunyoe tatarék dari segi perjuangan, hana urusan pih awaknyan di dalam sistem dikerja kan. Urusan ngon geutanyoe, nyoe lôn bi bayang-bayang, lôn bi saboh penjelasan sehingga pakon Aceh nyan mantong di dalam cengkrama bangsa Belanda di laôt. Karena ureuëng Aceh nyan hana berdaya dipeugah, sehingga ureuëng Aceh nyan ureuëng ka gasien. Ka dipeugasien secara sistemik dan secara sistematis. Karena di dalam pemerintahan sipa-i nyan hana soe nyang lawan. Awaknyan kan diberlakukan sistem puya-puya. Biuk mantong terjadi gratifikasi. Neuteupeue gratifikasi kan? Hai meunyoe na awak luwa, ijok bubungkoh saboh ka dianggap nyan pelanggaran korupsi. Ha, hai na gratifikasi keu nyan bahasa KPK. Jadi poin jih, meunyoe program lagée awak Jawa Barat, program awak Jawa Timu, meuploh triliun untuk budaya ipeugét. Di Aceh hana. APBA Aceh habéh keu peugawée 70 persen, 30 persen keu kepala dinas. Ureuëng Aceh hana urusan ngon APBA Aceh, anggaran pendapatan belanja daerah Aceh. Mandum ka ipeuhabéh keu gaji awaknyan. Maka ketika pemekaran terjadi, contoh di Pidie Jaya, dari Pidie Induk jeuet keu Pidie Jaya, nyan hana nyang kaya nyan, kan, nyang keu raja-raja ubeut-ubeut nyan, bupati, DPR, peugawée. Imak lôn ka habéh umu gari. Meugeuteupeue tan peue ta Pidie Jaya, geutanyoe bak lôn. 2008. Peue Pidie Jaya? Pane na Pidie Jaya droeneuh? Pidie tanyoe. Nyan ata Jawa, ata Jawa peugöt. Pane na Jaya lam bahasa Aceh? Pidie Makmu, jeuet taboh. Nah, atau peue teuma, peue jak kok-kok. Nyan deungon dipeugöt pemekaran nyan, nyan politik Indonesia tujuan jih dimeuyak plah Aceh. Cuma meutheun ngon bacut karena bak dikira tu nyoe prang peuhan di Aceh atau karu peuhan lom. Padahai tujuan laén deungon dipeuleu, contoh lagèe Meulaboh, peucah jeuet keu peukheun, Aceh Jaya dan Aceh Barat Daya peue, óh lheueh nyan Aceh Selatan dipeucah sampai Singkil, Subulussalam, le that peucah-peucah. Di Takengon dipeucah lagèe tapeugah bunoe, na Gayo Luweus atau Beuneuh Meuria di Aceh Tenggara. Meunan cit Aceh Timu, Kota Madya dan Teumieng, Teumieng Baru. Padahai Aceh Timu nyan barô jih nyan daerah pertanian dan sumber daya alam yang luar biasa. Sigohlom lhèe boh kabupaten peucah, satu Kota Madya, dua boh kabupaten. Meunan cit Lhokseumawe, Aceh Utara nyan, sigohlom lahé Kota Madya, Lhokseumawe dan Bireuen, Aceh Utara nyan menjadi petrodolar. Nyan PAD jih, tetapi PAD nyan hana jok geutanyoe, tetap tunduk dan patuh keu PSBI. Nyoe tacerita pakiban cara dikelola Indonesia sehingga abdi dalem jih hanjeuet dilawan, bertekuk lutut di bawah kuasa episentrum kekuasaan di Jakarta, peu keuh episentrum politik, peu keuh episentrum ekonomi. Nyoe peureulèe tabahai ata nyoe supaya neuteupeue kiban cara ipeujak pemerintahan nyan. Pakon pemerintahan nyan hana ikheun stagnan nyoe kheun lôn. Status quo, stagnan nyan jalan di tempat, hana maju-maju. Neuteupeue pakon? Karena di Aceh hana industri, di Aceh hana perkebunan, Aceh hana pertanian yang bisa menjanjikan alat produktivitas ureueng Aceh ketika na boh tomat, akhé jih hana ho tapeubloe. Karena hana jaminan marketing. Marketing nyan pemasaran hari jih. Jadi pasarnya hana diciptakan dan hana dijamin lé pemerintah karena pemerintah hana berdaya untuk dikelola pakiban hasil bumoe di Aceh yang menyangkut dengan pertanian, perkebunan yang sehingga menjadi kesejahteraan bagi petani dan perkebunan. Sehingga industri jih pakon hana jalan karena memang hana diciptakan kekuasaan nyan yang bisa menjamin pertanian, industri dan mamandum di Aceh nyan. Karena dianggap Aceh nyan ikalon rot likot, ka ikalon rot keue sabab. Kamho kan? Jadi hana peue neuk meulumpoe. Karena Aceh nyan kon program Indonesia untuk peumaju Aceh. Program Indonesia untuk kuet bumoe Aceh ipeuplueng keudéh u Jawa. Man di apa-apa nyang keureuja bak Indonesia sebagai abdi dalem, ijok lah gaji, ijok moto mewah bacut, ipeuseunang ureueng inong dih, na gaji, ka meunan. Ha, ma ureueng Aceh peue urusan ngon negara? Na hadir negara watèe maté ureueng Aceh? Hana kan? Ha, na ureueng Aceh lheueh dicok nanggroe geuh, lheueh dicok asoe bumoe nanggroe geuh, lheueh dituka akidah geuh, lheueh dituka sistem geuh mandum. Watèe tabloe tangieng brok, yue bayeue pajak lom. Oh, lheueh bayeue pajak, tabayeue jakeuet lom. Tujoh goe rugoe ureueng Aceh dan 1000 thon mundur ureueng Aceh uroe nyoe. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrok, poin jih, mamandum geutanyoe harôh talakukan kegiatan untuk membangkitkan semangat perjuangan melalui gerakan sosial, gerakan hukum sosial, dan geutanyoe pih harôh na kode etik droe teuh untuk supaya pihak-pihak pejuang nyan harôh tabi mandat dan kepercayaan kepada pihak fisabilillah untuk menciptakan jamaah-jamaah yang luar biasa di Aceh nyan. Meunyoe nyan hana terbentuk jamaah uroe nyoe, hana terbentuk leadership di Aceh nyan, leadership yang akan terbentuk beutôi-beutôi ureueng beuhe dan ureueng carông. Bèk sampai hana istiqamah. Gohlom dirayu, gohlom disogok ka meupunyoi. Lagèe tajok moto bak supir teungeut. Hana meuteumé trok Medan, iwe keu glé Seulawah aju ka meupunyoi nan. Ban tabeudôh sigoe geutanyoe, ho supir, supir ka iplueng. Nyan ka lheueh keujadian MUI Singki, Teungku. Gara-gara supir, perjuangan ancu fak mendadak. Lagèe ancu pesawat di ateueh udara. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat istiqamah, wajéb talawan kezaliman nyan dan wajéb tapeukong jamaah geutanyoe. Semoga Allah geuriza dan geugeudeungoe lé Allah.